chwng iro elakabasi, para protibesini sohojogitay chwng ajke i jagano lasinai, chwng tei sarokya. O kokno chini Tiprasarok bebakno srai srai khe saui mano, abo wngkha wansa toksarok borok TTAADC ni kunu ha, kheto, hathai rokno pai manya hwnwi saui mano. Hai phano kwbangma chini bisingo no tongo kheto phaljak, hathai phaljak. Obtwi hai khlaino mairung sersa rang khoksa bai salsa thokijagwi tongmani yagulo ha khobwi najakmani. Chini Tiprasa mangpili wngkha Debdaru Dewan Parani. Phiyaba tabuk khasiwi abono ahaino hai phirogwi nahor phikha chini Tiprasa. Tabuk obono nugwi Tripura ha kupulung bebak Tiprasano mokol kiyogwi phainani jora. Norok khwnai naidi Tripuri khorangni mangpilio tamoni sakha. Jotono hambai. Chini jara iro sopainai para protibesi elakabasi ebong jara media tongnai jotono hambai. Ang ani bumung Purno Chandra Tripura. Ang i Purbo Pilak elaka kaisa para Dewan para, Bononto para hwnjago. O parani kaisa borok. Ani babuni bumung wngkha Durjoy Tripura. Durjoy Tripurani babani bumung wngkha Bibin Sardar. I jeta chwng i kheto pantho nungmani, obo chwng joto chini daduni Bibin Sardar Tripurani. Kintu Bibin Sardar Tripura kintu jaga jomi eto sompoti wala, kintu baba bibhinno karone, bibhinno samajik karone, rajnitik karone, dhormiyo karone bo din din jokhon kwrwi wngwi tha, kwrwi wngmani sathe sathe kintu i jaga je nungmani obono chwng phaljakya. Omo kaisa Tripurani ya, Pawan Sardar Tripurani yaga age puila bondok rwmani. O bondokni pore kaisa Ananto Kumar Sen, Mahajan Chakra ebong bibhinno jomidari je protha, omono je suson khlaimani ekta process, ei process se karone ajke mono babano doro kuno rang puisa sara tini mairong setsa, khanap som setsa, omai khlaite, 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 i jagano pura dokhol khlaiya, total 8 kani jaga, oro je nungmani. O 8 kani jaga ebong bibhinno karone chwngbo omono dokhol khlaimiya. 1991 jomi hostantor ain mutabek DM saheb Udaipur o jagano chwngno return rwkha, back rwkha. Kintu aphuru i kheto doro je mai mwnwi tongmani jora, mai mwnmani jora baba sorol sida borok, ekasor borok ebong nirhi borok, osohai upojati borok wngwibo tini o mai kwmon no nok lasidi hwnwi sama bai pura Debdaru tosil ebong SDM office o babani mung map tanai, babano bibhinno jut jobordosti khlaiyo, humki dumki madhyome baba mungno dokhol khlai maliya. Erpore onek chestar phole, kintu o chesta phole bo chwng phariya, tamoni bagwi hinba o jaga oha jomidari bongsoni ebong probhabsali rajnitik leader rokni keha jaga wngmani bagwi, dokhol khlaimani bagwi. Ajke chwng jottoni udduge i para protibesi elaka amchoi jottoni udduge ajke chwng mano tini laha i jagano chwng aro sarok glak ebong jorom jorom iro tongnai. Omoni moi illegal notice bo amani moi borok saroi tongha. Kintu borokni kagoj potro mungsa kwrwi, kintu kagoj potro chini yago tongwibo borok kintu omono manwi naiya. O maniyani bagwi tama khlaikha, chini dirgo dini borok rok je i jaga lagi rok chai tongnai, borokno bibhinno kola kusol khlaiwi borokno twiwi ekta chwng Tripura bai Tripura, tribal bai tribal no keha nanglai rani, birod baje rani, dondo baje rani, sutru baje rani keha process khlai raha, rang puisa khorch rwi. Kintu omo bo ajke betho, betho wngmani karone ajke chwng iro elakabasi, para protibesini sohojogitay chwng ajke i jagano lasinai, chwng tei sarokya, poriskar, omo ha chini boktobyo. O jagani kagoj rok tongo na bwla? O jagani kagoj potro chini tongo, 1991 ni kagoj, ajke 31 32 bosor dhore bosoro 28,000 taka khlai bo lagi rwisa. Tar mane 28 into 32 hwnkhe bishal lokhoni malik. Kintu ajke omo khlai tribal ni jagano suson khlai lokkho lokkho rang kamai khlai tongo. Bwswk kani wngno da abo? Iro 8 kani tongo total. Oh, nini mung khlai? Ani bumung Purno Chandra Tripura. Aro jaga? Jagani bumung omo Purbo Pilak.